أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, лераме йижарий-вежарий, цкъа дуьххьара сайн къамел дӀадолалуш, иштта со мила ву вовзийтар ву, ца вовзучарна. Со вай пачхьалкхан, нохчийн пачхьалкхан Ичкерин низамца Ахьмад Закаевн хьалхара наиб ву со, оьрсийн маттахь аьлча, первый заместитель. ТӀаккха сан цӀе Солтхан Баймурд Ярагъи воӀ Ӏелим-паша ву со, цӀера Чечанара тайпана гуно ву со. ТӀаккха вайна ма-хаъара, кхушара 6-гӀа сентябрехь вай йозуш йолчу пачхьалкхан 30 шо кхаьчча де билгалдаьккхира вай, иза цуьнан сий-ларам беш, дукха хӀокху дуьнен тӀехь дукха меттигашкахь аренца болуш бу вай мухӀажир нах цхьаьна кхетта белхаш хилар. Аса вай мел волу нохчий, вай махкахой, аса денца декъала до. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала эцу новкъахь вай дӀабевлла болу йижарий, вежарий, вай дай-наной, Дала декъала бойла уьш, гӀазот дай бойла уьш, вайна шафаӀат дай бойла цара тхуна. КхидӀа хӀинца доцца, цхьацца таханлерна, со вистхиларна, и цхьацца билгалдаьккхина, цхьацца сайн тема ю сан дуьйна, хӀокху юкъара ца ваьлла ду. Къамел цаьрга ду, дӀай-схьай ца ваьлла, и цхьацца ду хӀумаш билгалдаьккхина, хӀокху кехат тӀе охьадиллина дара. Иштта сайн къамелехь дуьххьара суна билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Вайна ма-хаъара, оьрсийн пачхьалкхан дуьххьара дӀа 16-гӀа шарахь вай Къилбаседа Кавказе шен колониальни политикаца чу еачахьана, шен маршонан новкъана хьалагӀиттина, гӀаттамехь даимна цхьа дуьхьал бевлла нах хилла бу вай къоман ду. ТӀаккха царна юкъа бохуш дуьххьара дӀа Шайх Мансур, Тайми Бийболат, имам Шамил, тӀаккха цул тӀаьхьа Ӏелбек-Хьаьжа, Алдамов заманахь, юха цул тӀаьхьарчу хенахь дуьйна, Горский республика аьлла и Кавказера къаьмнаш Российский импери юха а йоьхна, цхьа совет Ӏедал далале, маьрша цхьа пачхьалкх кхуллур яра-кх шаьш аьлла, цхьана муьрехь вай нохчо а волуш волу, Тапа Чермой а волуш, юха Узун-Хьаьжа, вайн массарна довзуш хӀума а ду, историкаш охьадиллина а ду иза шайн тептарш тӀехь. Вай и билгалдаккхар хӀун ду, и массо а заманашкахь и гӀаттаман арабевлла болу и вай къонахой, и маршонан новкъа хьа а лаьцна, шайн ницкъ ма-кхоччу дуьйна, шайн корматаллица дӀабахана уьш дуьйна, чекх а бевлла уьш, дукхахберш церан гӀазотехь буй вайна хууш ду. ТӀаккха, амма вай хьахадар хӀун ду, и хьалха заманаш хьахаяр хӀун ду вай, тидаме хӀунда лоцу вай? Эцу массо а и вай, и гӀаттамехь хилла болу, и къийсам латтийна болу вай къонахой, цхьа пачхьалкх кхолла, цхьа Ӏалашонца бина белхаш ду цара. ТӀаккха къаьсттина имам Шамил волчу заманахь пачхьалкх а хилла церан, имаматство аьлла ду. Иштта и исторехь вай цхьа пачхьалкх кхолла новкъахь къахьегна, иза дӀадевлла заман хӀуманаш ду уьш, вайна масална эца ду вай и дийцар. Имам Шамил кара а вахана дуьйна, цул гӀаттар дӀадаьллачул тӀаьхьа эцу пачхьалкхе, 25 шарахь лаьттина йолу эцу пачхьалкхе дуьйна, цхьа бух боцуш, тӀаьхье йоцуш, я аренца эцу пачхьалкхе цӀарах дӀахьуш, дӀабуьйцуш, цхьа болх боцуш, дӀаяьлла ю и пачхьалкх. Цул тӀаьхьа хилла йолу и Горский республика олуш йолу Тапа Чермоев хьалха а волуш хилла йолу эцу пачхьалкхе Кавказ къаьмнаша барт бина, цхьа юкъарлоца конфедеративного образца кхоьллина йолу и пачхьалкх, иза цуьнан мел тӀаьхье хилла хаьа вайна, тӀаккха аренца жима тӀам хӀума лело гӀиртара уьш дуьйна, амма церан кхин тӀаьхье йоцуш, цхьа вахьдиллина тептаршца цхьа бух боцуш хӀума хилла. Стен тӀе вагӀа ярта? ХӀокху пачхьалкхе хӀинца таханлерчу дийнахь 30 шо хьалха вай кхоьллина йолу пачхьалкх, иштта оккупаци кӀелахь ю иза, вай ваьш маьрша даха дитина дан а дац цхьанний дийнахь, тӀаккха дуьненан юкъара аьлчи, вай пачхьалкх къобалйина, и тӀе а лаьцна а дуьйхьна, цхьацца йолу пачхьалкхаша иза вай къобалйина ю, цхьацца болчу наха волу дуьйхьна, иза Ӏайнера Гуьржийн пачхьалкх вай, Афганистано бен кхин къобалйина а яц вай, иза нийса дац. Вай, масала, вай массо а агӀо лар а йина, юридически, правовой агӀо, тӀаккха эцу хенахь совет Ӏедал хилла долу, цу юкъара ша долу законца, тӀаккха дуьненан юкъахь лелаш долу законца вай пачхьалкх хила ма еза, эцу хенахь вай хьалха болу хилла болу наха иштта дӀахӀоттийна пачхьалкх хилла ю вай иза дуьйхьна. Масала, дуьххьара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай махкахь хилла йолу выбораш, эцу выборашкахь 57 пачхьалкхера наблюдательш болуш, иштта ОБСЕ юкъахь а йолуш, дуьйхьна дӀаяьхьна выбораш яра, эцу наблюдательшца бохург хӀун ду вай, баьхкина эцу наха, цара вай маьрша пачхьалкх ю аьлла, тӀе дарий а деш, тӀаккха къобал а деш, и вай дӀабаьхьна болу харжамаш вай махкахь, иза маьрша пачхьалкх харжамаш бара уьш, я парламента, президента, тӀаккха кхин йолу органаш исполнительной власти, уьш дӀа а хӀиттош дара аьлла, цара и тӀе чӀагӀдина а долуш, хӀокху дуьненан юкъахь и довза а довзуьйтуш, иза массарна довзуш хӀума ду. Юха вайна ма хаьара, ну, цхьацца бахьанашца, хӀара вай шолгӀа тӀом кӀела а дахара вай дуьйхьна, шолгӀачу тӀамахь. ХӀинца вай пачхьалкх а дуьйхьна Нохчийчоь ю, шен оккупаци кӀелахь ю, цигахь лаьтташ долу Ӏедал иза оьрсаша цхьа дӀахӀиттийна болу цхьа нах болуш дуьйхьна, хӀинца масала, хӀинца тахана лаьтташ болу нах, иштта цхьана могӀарехь нах белахь, вайна гергахь а дуьйхьна, дуьненан гергахь а, дуьненан юкъара долу законодательстваца, масала, цу эцу белхан шен цхьа цӀе ю цуьнан дуьйхьна, иза марионеточный режим олу цунах дуьйхьна, тӀаккха эцу балхаца дӀахӀоьттина болх беш болу нехан цӀе, церан цӀе коллаборанташ олу царах. Иштта дуьйхьна хьал ду. Амма цу тӀе вай сайн къамелехь тӀаьхьо тӀевогӀур ву со дуьйхьна доцца. ХӀинца вай ала гӀерташ дерг хӀун ду? Вай пачхьалкх меттахӀоттийчарна дуьйна дахьа, вай дуьйхьна президент, парламент, тӀаккха 14 март 95-й годехь вай тӀелаьцна конституци ю хӀара вайна хьалха ерг дуьйхьна, тӀаккха иштта цхьацца йолу измененеш, реформаш царна юха 97-й годехь, иштта кхин тӀелаьцна парламенто цхьацца кхин шен хийцамаш бу, тӀечӀагӀбохурниг, цхьацца дала хийца дезаш дерг, и тӀечӀагӀдеш хила ма деза, муьлххачу пачхьалкхехь хьадогӀуш ду и хӀума дуьйхьна. Амма вайна ма хаьара, иштта цхьацца болу эшамаш вай юха тӀаккха бу, вай пачхьалкх цхьана дийнахь, вай къам я вай пачхьалкх маьрша дитина а дац, вайна новкъарлонаш еш дуьйхьна, массо а агӀо латта хӀума дӀа а къевлина, лаьттахула дерг, тӀехула дерг дуьйхьна, иштта цхьа адам мацалла а дала доьллачарна шаьш хьабогӀур бохуш дуьйхьна. Амма цунах шайн гӀуллакх хир доций хиъчий, тӀаккха вайна ма хаьара, рицкъ Дала яздинарг ду дуьйхьна, и вай хьаоьцур долуш ду. Цхьанний пачхьалкхиг я цхьанний дегӀах дуьнен тӀехь сацалур долуш дац иза дуьйхьна, Дала тоьхнарг дуьйхьна. Иштта кхин шайн цунах гӀуллакх ца хилчий, тӀамца, тӀам эскаршца чу а баьхкина, иштта тӀом дӀаболийра цара дуьйхьна. Вайна хилла болу эшамаш, вайна хилла долу зенаш, иштта вай массарна довзуш ду. Юха эцу шина тӀам юкъахь ма-аллара, юха Дала вайна толам а белла, вай юха маьрша, юха вай харжамаш беш и болх бира. Юха цул тӀаьхьа иштта шаьш арабовларца дуьйхьна, шаьш юха чудогӀур ду, цара хьааьлла а дара, тӀаккха и Хасавюртовский договор дечу хенахь, эцу меттехь и договор доьдуш лаьтташ, и Россин пачхьалкхе цига ваийтина волу церан представитель ву. Шаьш шина-кхаа шарахь юха когаметта ира а хӀиттина, юха тӀамца чудогӀур ду шуна, шун моьттург бакъ дац шуна аьлла дуй. Иза цигахь и вайна хьадовзийтина а дара. Амма церан каялар хӀун дара? Вайна юкъахь питана тесира цара. Дукха питана тесна дин агӀо, политика агӀо, коьртаниг динца дийкъара вай цара дуьйхьна, иштта цхьа шен атталлин цхьацца белхаш вай эцу хенахь пачхьалкхан куьйгаллехь хилла болу нахаца, масала, цхьацца агӀо дӀасаозийна, иштта юкъа питана а далийна, зулам а далийна, ду хьуна, юха цунах бахьана а дина, тӀам чу а баьхкина, вайн ма-хаъара, хӀокху сохьтана и дӀадирзина а дац, и дов, ду хьуна, вай оьрсашцани, и оьрсийн пачхьалкх Российский Федераци царна долуш ду. Амма вайна цхьа хӀума лууш дерг хӀун ду, хӀокху вай пачхьалкхе хӀора, вай законодательство, вай коьрта пачхьалкхан декъа меже ю, ду хьуна, конституци олуш, хӀокху тӀехь иштта вай законодательно эцу хенахь принять дина йолу акташ, нормативаш, кхидолу вай структурна, вай урхаллашкахь хилла йолу, царна тӀехь иштта цхьацца вай дуккха цхьа эшамаш болуш, вай дӀанисдан лара дина доцуш дукха хӀума дисина дара вай, ду хьуна. Цунах бахьана а даьлла, хӀинца масала, вай мел боккхуш болу ког, вай мел дездош долу хӀума, вай зорбане тухург, ца тухург, цу тӀехь чӀогӀа вай мостагӀа цхьа тидам беш а ву, хӀунда аьлча шайн пачхьалкхаца доьзна долун дела, тӀаккха шайн пачхьалкхан Ӏалашонаш ю цара ларъеш ерш, уьш муха елахь, и бакъ елахь, харц елахь, и дац вай дуьйцуш дерг, амма и зуламийн пачхьалкхан царна юххехь Дала дахар нисдина ду вай, ду хьуна, цхьана агӀо, цхьа дика доцуш шуна гӀо дац шуна боху Дала, ду хьуна, цхьа гӀо доцуш дика а дац, тӀаккха Дала вайн дика диниг а эцу агӀо хӀун ду, хӀокху диъ бӀешарехь вай, ду хьуна, вала везаш, вай муьлхха а ву шен хан-зама тӀекхаьччул тӀаьхьа, вай дукха адам, дукха къам вай, ду хьуна, и эгӀарте гӀазотехь дӀабаханчарех бу вай, ду хьуна, Дала декъал бойла уьш, Дала гӀазот къобалдойла церан юха. ТӀаккха иштта вайн ма-хаъара, и цунах, и вайна ваьшна, и ла мел хала делахь а, и мел новкъа делахь а, вай вай гергара нах ца безаш дац, вай йижарий-вежарий ца безаш дац, вайна юкъара цхьаъ дӀаваьлча чӀогӀа хала дуй хаьа вайна, амма хӀокху дуьнен чохь а вайн ма-хаъара, и Дала тоьхна йолу хенал вай цхьа а вер волуш вац, иштта Дала дика дина вай эцу хӀуманца, вай гӀазотехь дӀадахарца, вай къоман юкъара дукха-дукха дакъа ду хьуна. Иштта, ду хьуна, юха а хӀокху вай ваьшна юр долу юкъара хӀума вай хьахош, со цхьана хӀуманна тӀе вагӀа гӀерташ дуьйцуш ду шуна аса. ХӀара вай ваьш вай юкъара долу хӀума, иза дика чекхдаьккхина вай законодательно, тӀаккха конституционно, и вай и дӀанисдан ларийна доцун дела, цу юкъахь вай цхьа эшамаш, са болуш болу эшам, цу тӀехь шайн болх бина и тидаме лаьцна вайн ма-хаъара, 2007-гӀа шарахь вай пачхьалкхан эцу хенахь хилла волу президент, цуьнан куьйгахула, Дала гечдойла, Докка Умаров, цуьнан куьйгахула, ду хьуна, вай пачхьалкхан бух хадо цхьа Ӏалашо дӀаяхьара. Эцу Россин империно, церан гӀоьнчаша вайна юкъахь лелаш болу дуй. Иза, иштта и Ӏалашо церан цхьацца болу нах хӀокху балхана сагатдеш, хӀокху балхана ойла еш, хӀокху балхана хьалхе дуьйна дӀа ган а гуш, и вай болуш болу эшамаш а гуш, цу тӀехь иштта дӀанисбан лара ца деш, хӀокху хенахь хьадаьхкина дара вай, пачхьалкхан гӀаролехь лаьтташ болу цхьацца болчу наха, масала, парламент декъашхоша эцу хенахь хилла болу. ХӀинца а цхьацца болуш болх беш а бу, шайн политика царна видение кхелахь а, кхечу агӀор гуш делахь а, хӀара вай хьаболуш болу некъ а, хӀинца, масала, эцу хӀуманна тӀехь вай барт бацахь а, амма хӀокху пачхьалкхан бух тӀехь шаьш лаьтташ бу бохуш а, дӀахьедарш ду цара деш а, хан-замано уьш вайна юкъара дӀанислур ду, Дала мукъалахь дӀанисса а дийр ду вай. Иштта, масала, эцу хенахь эцу наха а, ду хьуна, шайн йолуш йолу бакъонца вай исполнительный Ӏедалан куьйгалхо Ахьмад-Заки дӀахӀоттийра цара. Иштта эцу хенахь дуьйна, 2007-гӀа шарахь дуьйна дӀа, масала, со Ахьмадца цхьаьна цуьнан накъост волуш хьадогӀуш ду тхо, ду хьуна, цхьа доцца сайгӀа дерг аьлчи, со хӀокху вай маршонан новкъа 1994-гӀа шарахь 11-гӀа декабрехь, вайн тӀом кхайкхийначул тӀаьхьа, эцу дийнахь араваьлла ву со хӀокху новкъа, ду хьуна, и кара цхьа топ эцна, масийтта кхоъ-виъ накъост вара тхо, иштта и топ тхайна юкъахь хьалха дӀаваьллачо шолгӀачо хьаоьцур ваьлла шайн. Иштта ара а девлла, эцу хенахь дуьйна, иштта хӀокху новкъахь нисвелла, хьавогӀуш ву со, ду хьуна, аса и тен хьахадо. Эцу хенахь иштта цхьацца болу наха алара, ду хьуна, дудаевцаш ду шу олий ду. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа, ду хьуна, Дудаева шен Дала тоьхна хенца чекхвелара, ду хьуна, иза къонах ДӀавахара вай, дона, Дала гӀазотехь войла. ТӀаккха Зелимха вара, тӀаккха Яндарбиевич элира вайх. Юха, дона, харжамаш хуьлучул тӀаьхьа юха Масхадовч хилира вайх, юха Басаевч хилира вайх, масала, Гилаевич алара вайх, кхечу кхин цӀераш яхара вай. ТӀаккха юха, дона, Умаров, Докка Умаров, тӀаккха Абдулхьалим Садулаев, иштта церан цӀераш царна, хӀа, хӀинца и ду, важа ду, хӀинца тӀаьхьара хӀокху муьрехь, 2003-чу шарахь, шайн Ӏалашо пачхьалкх йохаяр хьокъехь Ӏалашо чекх ца яьллачул тӀаьхьа Закаевич эли цӀе тилли цара. ХӀинца, масала, хӀинца ас со масал далий, ас, дона, сайх, дона, соьх ца олуш цӀе йитина яц. Амма хӀокху некъан цӀе цхьаъ ю, хӀара Маршонан некъ бу. ХӀокху некъа царна лаьттана бу. Масала, и шайх Ушурма тӀера дуьйна тӀехь, хӀинца таханлерчу дийнахь куьйгалхо Ахьмад Закаев тӀекхаччалц вай мел лаьттана волу куьйгалхо, мел гӀазотехь дӀабаханаш, дона, алхьамдулиллахӀ, Дала и дика дина вай къоман куьйгалхо. Цхьа а каравахана а вац вай, я цхьа а цара сийсаз вина а вац вай, вайн гуш ду, дуьнен тӀе дукха даккхий къаьмнаш, куьйгалхой, дона, цара, царна тӀехь, дона, иштта сийсаз беш, дона, карабаханчул тӀаьхьа, дона, царна тӀехь лелош дерг, дона, иштта эцу хьоле Дала лардина ду вай къам, дона. Со тӀеваха гӀерташ волу хӀума цӀе тӀе кхочуш ву шуна со, вай ма-аллара, вай цхьацца долу, де лара ца дина долу, вай мостагӀчо вай ца дитар бахьана долуш, тӀемаш царна законодательно и эшамаш бахьана долуш, цхьацца некъаш дойлар и хьахийра вай. ТӀаккха хӀара вай 2003-чу шарахь вай пачхьалкхан куьйгалхо Ахьмад Заки волуш, и болх бан тхо дӀахӀиттинчу дуьйна дахьа, и коьрта Ӏалашо, и правовой юридический база вай пачхьалкхе и дӀанисъяра. И Ӏалашо яра вай, дона. Эцу Ӏалашонца иза уггар коьртехь а йолуш, вай пачхьалкхе бух ларбарри, юха вай тӀаьхьалли тӀаьхьалонни, и преемственность государственной власти, правопреемственность, преемственность иза ларъеш, и дӀа а нисъеш, дона, ша хила ма-деза дуьненан юкъахь долуш долу законца, вай нохчийн законца, дуьххьара дӀа динца, эцу тӀехь болх беш вай цхьа нах бара. АлхьамдулиллахӀ, и белхаш вай чекхдевлла ду. ТӀаккха эцу белхашна, хӀинца, масала, шу хӀун бакъо яра эр ду-кх, дона, законодательный орган, иза парламент ю, хаьа вайна. ТӀаккха парламент тӀом болабелчахьана, цуьнан функцеш законодательно уьш совцийна ю, уьш совцаяр Государственный комитет обороны олуш цхьа структура ю, вай дуьххьара тӀом баьлчахьана дуьйна дахьа, пачхьалкхо кхоьллина, дона. ТӀеман заман юкъахь ша йолу законодательный, тӀаккха юкъахь долуш долу, адаманца долуш долу хьал иза дуста а дуссуш, дӀа а нисдеш, тӀаккха особый полномочия и пачхьалкхан куьйгалхочунна билгал йохуш, тӀаккха законодательно, иштта, дона, эцу Государственный комитет обороны вайна ма-хаъара, 99-й годехь юха Аслан Масхадов волуш, юха а тӀом чу беанчул тӀаьхьа меттахӀоттийна ю. ТӀаккха 2002-чу шарахь шайн хьоле хьаьжжина эцу хенахь хилла волу вай пачхьалкхан куьйгалхоша Государственный комитет обороны Маджлисул Шура аьлла, цуьнан цӀе а хуьйцуш, болх хилар, цу юкъахь мелла а хийцамаш хилар, дона, вай хьадохьуш долу законца тӀелаьцна долу нормативный акташца, тӀаккха реформаш цхьацца эцу хенахь шайн хьоле хьаьжжина юкъа а йохуш, тӀеман заман аьлла билгалдаьхна долу цхьацца хӀуманаш долуш, иштта и болх бира цара, дона, юха эцу вай коьрта пачхьалкхан орган, коьрта пачхьалкхан структуран тӀе а тайна, 2014-чу шарахь вай Ахьмад Заки куьйгалхьа волуш, дона, вай, дона, дуьххьара дӀа эцу юкъахь бух бисина болу декъашхоша царна кооптация олу цунах, дона, цуьнан царна масийтта декъашхо висина вара, Государственный комитет обороны Маджлисул Шура. Цаьрга йолу юханехьа и структура, и коьрта пачхьалкхан меже метта а хӀоттийтина, керла декъашхоша юкъа а балийна, хӀокху вай хениг, вай заманиг, вай хьолиг, вай Ӏалашонга хьаьжжина, Государственный комитет деоккупации аьлла, иштта и структура ю вай кхоьллина. Цу юкъахь таханлерчу дийнахь шортта декъашхой а болуш. ХӀинца кхин цхьа хӀума довзуьйтур ду аса. Вайна ма-хаъара, хӀинца оха тӀаьхьарлерчу деношкахь цӀахь Аса наха дӀахьуш цхьацца болх бу-кх дуьйна хьуна. Масала, вайна ма-хаъара, Заки Ахьмади ша волу гергара стаг хьа а лаьцна, уьш хьийзош дуьйна хьуна, цаьрга цхьацца доцург де бохуш, цаьрга цхьацца хӀуманна тӀехь дарий де бохуш, иштта нах хьийзош, хьабохуш, хӀокху дийнахь таханлера бен, пӀераскан де а ду вайна, тӀаккха нах хӀинца рузбанашкара, рузба дӀа а даьлла, хьан чу бирзина а бу, со волчехь а дуьйна хьуна. Иштта вай хӀунда хьахдо иза? Дера ду, эцу шайн къамелаш юкъахь цара, хӀинца масала, эцу куьйгалхоша цига баьхкина хилла болу, эцу зуламхоша эр ду вай дуьйна. Цара дуьйна хьуна шайн къамелехь билгалдаьккхина ду, и Ахьмад Ӏад Ӏийчахьана хӀумма хир дацара, и Ӏад ца Ӏар бахьана долуш ду хӀара, и дӀасецчахьана, цига аренца долуш долу хӀума и дӀадаьлла дара, Ичкери дӀаяьллера бохуш. ТӀаккха цундела хӀара цхьа тидаме лацийта, эцу тӀе догӀуш ду хӀара сан къамел дуьйна. Хьовсал, Дала шу нисдарш дуьйна. Ахьмад Закаевца я Ӏелим-паша Солтханца доьзна дац шуна хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери хьал. ХӀара а дуьйна хьуна, вайна ма-хаъара, Жохар Дудаев тӀера дуьйна дахьа, вай масолгӀа пачхьалкх куьйгалхо вай дӀаваьлларг. Цхьаъ дӀаваларх цуьнца доьзна дац, важа дӀавалар вукхуьнца доьзна дац. ХӀара дӀадахьа нах хилла ма буй даимна а. Дала ца титина вай, тесна а ца титина. ТӀаккха я дуьтур а дац. ТӀаккха хӀунда дуьтур дац шуна аьлча, иза вай, алхьамдулиллахӀ, вай Делах туьйсуш долу нах долан дела, цхьа шеко яц-кх вай. Цхьа масал далор ду шуна, дика масал дала де аьлла ду-кх вай дуьйна, дикачу нехан масал а дала де, тӀаккха иштта вайна хуучу барамехь цхьацца долу масал а далор ду вай. Ӏабдул-МутӀалиб бохуш, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан деда хилла-кх. Иштта цхьа вай эцу шарахь, вай пайхамар дуьнен чу волу а аьлла ду-кх дуьйна, дукхахболу Ӏеламнах, эцунна тӀехь сецна буй хаьа вайна. Пил аьлла, слон олу оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь пил олу цунах дуьйна, и шо ду аьлла билгалдаьккхина а ду иза. Вайна ма-хаъара, иза таханлера Йемен пачхьалкх ю, цигара цхьа эскар деана, кхааба йохор ю шаьш, хьалха и пил а даьккхина, эцу пиллига и кхааба хьаьшна дӀайоккхуьйтур ю вай. ТӀаккха и эскар Макка ойла йистехьа, уьш соьцу уьш дуьйна, эцу вайна ма-хаъара, Ӏарбой уггаре церан цхьа сийлахь деза лаьрриг церан даьхни юкъахь, эцу заманахь эмкалш хилла. ТӀаккха вай пайхамаран деда, Делера салам-маршалла хуьлда вай пайхамарна, цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиби эмкалш хилла, хьолада хилла, и къурайши тайпана хьалхаваьллиг хилла эцу заман чохь. Цуьнан эмкалш хьалацал аьлла, цуьнан эмкалш хьа а лацийтина, и тӀекхайкхина цара. Ткъа тӀекхайкхича, цо лаа дарий шу аьлла-кх дуьйна. Дера шаьш иштта Ӏалашо йолуш даьхкина ма ду, шайн новкъарло ма е, шаьш кхааба йохо даьхкина ма ду, аьлла, и тӀеман куьйгалхочо ваийтина волу шен эскарца. И дӀа аьлла-кх, дӀахьедина-кх цо шайн Ӏалашо. Ӏабдул-МутӀалибс аьлла-кх цуьнга тӀаккха: сан цхьа дехар дара шуьга. И сан эмкалш хьалахьара аша, аьлла-кх цо дуьйна. Вай, аьлла, цецваьлла иза, и тӀеман куьйгалхо дуьйна. Ша хьо къонах хеташ ма вара дуьйна. Хьо къурайши тоьлла Ӏарбой тайпа хьалхаваьллиг ма вара. Ша хьан шу кхаба, аша Ӏибадат деш йолу, масала, эцу хенахь цӀуйш хиллехь цу чохь. ТӀаккха, амма иштта цхьацца белхаш хилла цигахь лелаш. И вай веана волу, ахьа хьо эмкалш юьйцуш волу, шен, хӀинца ша чӀогӀа ледара мах хадабо хьан, аьлла цо. Ӏабдул-МутӀалибс цуьнга аьлларг хӀун ду? Эцу кхаабин шен цхьа да вара, и да вара бохург хӀун ду? АллахӀ Дела ву цо вуьйцуш верг. Цуьнан АллахӀ Делан ницкъ карахь цо Ӏалашъеш ю боху, эцу маьӀанца ду цо бохуш дерг. Цундела хӀокху белхан ма шен да вара. ХӀокху масийтта бӀе шарахь, Ӏушар-ма тӀера дуьйна дӀа хӀокху хенахь хьакхаччалца вай даймехкехь, и латто дӀахийдина долу, и вай гӀазотехь дӀабахана болу вай йижарий-вежарий цӀий дуй, и ду хӀокхунна орцанехь, гӀаролехь лаьтташ. Вай Сибрехахь дӀакхелхина болу вай дай-наной, йижарий-вежарий, вай дедай. Церан беркат ду хӀокху белхан орцахь лаьтташ дерг. Цундела хӀокху балхана ма цхьа ДагӀор хӀокху белхан эр ду-кх вай а, дуй хьуна, вай лелош дерш бахьанаш пайда дац шуна. Иштта ду лераме махкой, цунна са ма гатде аша хӀокху балхана. А вуьшта вай правовой агӀо хьахор ю вай. Хьовсал, зуламхой, ямартхой. Аша Ахьмад Закаев дӀавигархий, цуьнан гергара нах аша дӀабигархий, я Ахьмад верхий, кхерамаш туьйсуш бу, я Ӏелим-пача верхий, я кхин верг верхий. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху шерашкахь эццахь оха юьйцуш йолу и Государственный комитет деоккупации. Цуьнан бух царна, цуьнан положение тӀе а тойна, оха дӀахӀоттийна низам ду шуна. Эцу низам царна зӀе ю, оха дӀанисйина, масала, тхайна юкъара хӀокху сохьтана муьлххачу бахьанца я цхьа зуламхоша кӀелонца дайар тхо, я цхьаьний дойар тхо, я дӀовш тесна дайар тхо, я вуьшта гӀелделла, я кӀадделла юкъара дӀадовлар тхо, хьалха боллуш бу шуна буьйцуш берш. Эцу гӀаролех лаьтташ бу, эцу зӀенца лаьтташ болу эцу нах муьлххарчу эцу юкъахь, юханехьа хӀара пачхьалкх, Государственный комитет деоккупации орган юханехьа и цхьаъ бай ца висахь, цара хӀара метта а хӀоттийна, кооптировать дина, керла накъостий юкъа а балийна, хӀара пачхьалкх дӀахьур йолуш ю шуна. И мохк вай маьрша баллалца, хӀара мел вайн дахлур ду вайна хууш доцан дела, вайн дуьненан юкъара масалш ду, коьрта Ӏалашо таханлерчу дийнахьа Заки Ахьмадса, цунна юххехь лаьтташ болу накъосташа, хӀара пачхьалкхе бух ларбар тӀехьа, хӀокхунна кхачо ца хилийта, я цхьана стаге шен лаамца цхьа ямартло хӀокху юкъахь ца хилийта дуй, масала. Цунна кечам бу шуна бинарг. Иза гӀарчӀ тӀечӀагӀбина лаьтташ бу шуна, тӀаккха и зӀе мел еха ю аьлча, эцу нехан хӀокху юкъахь, хӀокху коьрта тӀехь пачхьалкхан куьйгалхо Заки Ахьмад тӀера, масала, тахана волу премьер-министр Чеченской Республики Ичкерии, и мел велахь, кхана кхин хир ву цигахь дуьйна, цу тӀера дуьйна и лахахь и зӀенехь лаьтташ волу, масала, вай хӀокху низамца волуш волу стаг тӀекхаччалц и мел еха ю аьлча, иза тхуна хаьа. ХӀора эцу зӀенехь болуш болчу нехан шен хила езачуьнца шайн юкъахь зӀе а ю шуна дӀанисйина. ТӀаккха цундела Ахьмад Закаев таханлерчу дийнахь аша сацаварх, масала, и сацарх, масала, иза-м сацор вац. Дала яздинниг бой цхьанний хан яц, я цуьнан яц, я шу яц, я сан яц. Дела ша цхьаъ бохург бой воцург вусар волуш вац, вайн ма хаьара, кхин цхьацца долу цуьнан лайша. ТӀаккха цундела иштта хӀара болх бу шуна, хила лаьтташ хӀара болх бу шуна, хила лаьтта цу тӀехь, Дала мукъалахь, хӀокху гергачу хенахь вай цхьацца урхаллаш ю, хӀокху пачхьалкхан, цу юкъара вай декъашхоша шай-шай агӀо хӀума довзийта дезачу хӀума нахана довзийтар ду, коьртаниг вай махкахошна довзийтар ду. Эцу хӀуманна бала болчунна, поччунна, мостагӀашна, зуламхошна и довзийтар ду. ТӀаккха иштта хьал ду шуна. Цундела цхьа хӀума ду, юха тӀаккха шуьга массаьрга ала ду хьуна, махкахошка дуьххьара дӀа са а ма гатде, хӀо бала ду хьуна. ХӀара ду хьуна, вайна дуьххьара тӀекхочуш дац. ТӀаккха хӀокху дуьненан заман чохь вайна масала, доккха масала, и совет Ӏедал юкъахь лаьттина хилла йолу, эцу Прибалтикера кхо пачхьалкх ю, Эстони, Латви, Литва, 50 шо сов герга оккупаци бухахь уьш лаьттина ю. Церан аренца Ӏедалш хилла, иштта шайн пачхьалкх бух ларбеш, хьабохуш, тӀаккха и совет Ӏедал дохо ма доьхнехь ду хьуна, шайн пачхьалкх и шайн бух ларбар бахьана долуш цара метта а хӀоттийна. Цундела яра вай дуьххьара ялийна и Ӏушурма волчу хенахь дуьйна имам Шамил, тӀаккха и Горский республика, эцу хенахь эцу нахе ду хьуна, масала, иштта тахана вайга санна хӀара бух, пачхьалкхе бух шайга уьш ларбелла бацара цаьрга ду хьуна цхьацца бахьанаш санна. ТӀаккха вай хӀокху заманна хӀара масал а оьцу. ТӀаккха вай кхин йолу оцу дуьненан юкъара пачхьалкхашехьа, кхечу къаьмнашехьа, вай хилла долу хӀуманца, вай хьадохьуш долу хӀуманца и кечам а, алхьамдулиллахӀ, Дала вайга байтина бу шуна, и нисбелла бу шуна, иштта хьал ду шуна. КхидӀа а дуй хьуна, хӀинца вай къамелехьа иштта цхьа билгалдаккха цхьацца хӀума дара сан довзийта дуй хьуна. ХӀинца масала, иштта и цӀахь болу эцу наха цхьацца долу шайн цхьа хӀуманехь билгалдоккху цара дуй хьуна, иштта ямартлой нах олий дуй, предательш олу цара дуй хьуна. Предатель мила вуй, предатель мила ваций, тхо дуй, шу дуй бохуша, иштта цхьа къамелаш хезна-кх вайн дуй хьуна. Хьовсал, Дала шу нисдарш. Ямартхой аьлла, шух ямартхой аьлларг я Заки Ахьмад вац, я цул хьалха хиллиш бац, я тӀехь хиллиш, тӀехь богӀур берш бац. Эца ямартхой аьлла, и ямартхой некъ а, иза шен цхьана заман чохь, дукха хьалхий заман чохьа, и, аӀузубиллахӀ, эца иблисо цхьа галбаьхна тилийна нах тӀера эцарх цхьа дакъа ду иза. Иштта и ямарт болуша, эца иблисо, аӀузубиллахӀ, цо тиларчу бигана хьабалийна цхьа нах бу цхьана заман чохь. Цу тӀера тӀаьхьенца и ду иза, и иблис некъ бу иза дуй хьуна. Цо тиларчу дигана ду. Цхьацца долу адам галдаьккхина ду. Шайн къоманна, шайн Ӏалашонна, шайн нийсонна, шайн динна, массо а хӀуманна иштта цхьацца ямартлонаш, дукха агӀонаш ю ямартлон. ТӀаккха хӀинца вай юьйцуш ерг хӀара пачхьалкх, къоман Ӏалашонна ямартло ю. Яц, аша юьйцуш йолу Ахьмад-Хьаьжин некъ бац. Ахьмад-Хьаьжин некъ бацара. ХӀара ямарт некъ бу. Ямарт некъ бу аша хьабохьуш берг. Цундела Дала шу нисдарш, тхо дац шух и ямарт ду аьллаш дуй хьуна. Шу ду эца некъа тӀедоллиш, эцунах кхетал шуна дуй хьуна. Эца некъаца хьадогӀуш ду тхо. Оха хьабохьуш болу некъ а хӀара маршонан некъ бу. Маршонан некъ бу, Ушурман тӀера дуьйна дӀа хьой, и мостагӀой махка ваьллачарна хьабохьуш берг. Эцуннаха шу нисса аша ойла а йина, шу кхетчахьана, масала, ханна ма юй шу, эца цхьана кӀанта шуьга цхьана къамелехь элира-кх дуй хьуна, хьастагӀа Гирсона дуй хьуна, хан ю шу. Я ма юй хан дуй хьуна, нисвалчун нисвала хан ю шу дуй хьуна. Дала дуй хьуна и Азраил малайк, и са оьцуш долу, тӀедаийтта са дуй хьуна, тоба дан йиш а ю, тӀаккха кхидӀа долчу хӀуманца, масала, нисвала йиш а ю. Амма шу нисдалуьйтур дуй я дац? И шу дай дӀахӀиттина болу, и вай зуламхой буй, вай мостагӀий буй, вай къоман пачхьалкхан мостагӀий буй, вай 400 шарахь. Вайна тӀехь, шу дайшна тӀехь, тхан дайшна тӀехь, массеран вай дайшна тӀехь, цара хьан чу деана зулам ма ду хӀара. Тоххара шуна массарна дагадан декхар долуш ду. ЖовхӀар Дудаевс дуьххьара тӀом бале элира. Декъаза нах бу и ЗавгаевгӀари, ХаджиевгӀари, АвтархановгӀари, дуй, масала. Уьш декъаза нах бу шуна, царах къахета деза вайна, элира цо эцу заман чохь. Уьш бац шуна хӀокху хӀуманна бехкенаш, хӀокху хӀуманна и зуламе бун, и Кремль ю шуна аьлла дуй, и Лубянка ю шуна аьлла. Ю, и зуламе бун, и ю. Вай дуй хьуна, вай хӀокху хьоле дахарца масийтта бӀе шарахь болх бина цара хӀокху тӀехь, къахьегна цара тӀехь, хӀокху хӀуманна дуй хьуна. Цундела хӀора заман чохь, амма иштта цхьацца ямарт нах карийна цара, эцу новкъа болу нах карийна цара. Ямарт некъ бу вай буьйцуш берг. Иза ямарт некъахь лаьтташ ду шу, Дала шу нисдарш. Хан ю шуна, масала, шу кхета а кхетта, шу нисделчахьана. Масала, Ахьмад Заки гергара нах аша дӀабигарх, уьш хӀаллакбарх, цаьрга аша хӀуъа къамелаш дайтарх, я сайнаш аша хӀинца дӀабигарх, дуй, масала, Дала Ӏалашбойла уьш шаберриш ду. Шу тадала эс тӀехь хӀума дац шуна, шу хӀокху хӀара и ор дуй, и кӀорге цхьа бух бан бу цуьнан вайна ма-хаъара. Эс ор, и кӀорг, эс ор чу дахар бай, кхин аш шайн кечдеш хӀума дац шу. Цунах кхета деза шу ду хьуна. ТӀаккха Дала кхетадахь, кхетар ду шу ду хьуна. Юха цундела вай цхьа жиммала, цхьа самуеш, вай махкахошна, нахана цхьа хӀума эр ду вай. Дуьххьара дӀа цхьа вовшахкхетча, масала, тӀаьххьара цхьа гулам дӀабаьхьара, цхьацца нах гулбина, юха тӀаккха боху вай, шайн лаамца белахь, бацахь, цхьа нах бара цигахь. ХӀора хӀуманна тӀехь, шаьш дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь цхьа харцо юьйцуш, доцург дуьйцуш, вай нохчийн маттахь аьшпаш, пуьташ олу царах, иштта вай диалектика хьаьжжина. Масала, ну, доцург ду-кх иза. Оьрсийн маттахь ложь ю иза. Вай эцу хьокъехь дерг, и аьшпаш, пуьташ буьйцуш болчу наха хьокъехь дерг, масала, имам Тирмизис далийна ду-кх иза тхуна, цо, имам Тирмизис боху тхуна, и аьшпаш буьйцуш болчу нахана, муьлха велахь, и цхьаъ велахь, я и цхьаьна ваххуш нах белахь, малайкаш гена долу боху царна юххера дӀа. ХӀинца, масала, хӀораннина вайна хууш ду, даим вайца юххехь ши малайк, ирх-пурх дӀаяздеш ду. Ракъиб, Ӏатид дуй хаьа вайна, кхидӀа малайкаш ду-кх вай лардеш. ХӀокху дуьнен тӀехь вай бусулбанаш делахь, керстанаш делахь, хӀара дуьне дона бусулбана, керстана Дала делла долун дела, къинхетаме волун дела, эхарт тӀехь бусулбан бен хир воций хаьа вайна, АллахӀ Дела къинхетаме. Иштта имам Тирмизис боху, и малайкаш юххера дӀадовлуш ду боху, и цхьацца дерш Дала дуьтуш дерш даимна совцар ду. И дӀадовлар бахьана хӀун ду? Эцу адамех йогӀуш йолу и аьшпаш буьйцуш болу, и доцург дуьйцуш болчу эцу нехан, цара йогӀуш йолу боьха хьожанех юххе ца эгӀалуш, тӀофф волий юххера дӀадоьлху и малайкаш эцу адама, эцу нахана. Иштта хьал ду шуна. Доккха хӀума дац и тӀаккха тхуна. Дала эцу хьоле ма ваккхийла цхьа бусулба стаг. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдоккхур ду аса. Масала, вай иштта дика масала хьахор ду аьлла дара-кх вай дона, иштта дика масала йогӀу хьахадо аса дона. ХӀинца вай цӀахь аша лелош долу цхьацца долу хӀума хьахо лаьа суна дона. Масала, иштта маьждигаш ду бохуш, некъаш шорду бохуш, нехан шайн варий дайшкахь дуьйна дӀа Ӏийна долу церан даьхни, церан керташ, церан бешмаш, уьш дӀайохуш, цаьргара нуьцкъала хьайохуш, ахча ло бохуш, кхечанхьа царна цхьа хьуьйсигаш еш, ойла йистехь, кхечу меттехь, нуьцкъала и нах ара а бохуш, градостроительство ю бохуш, аша нахана тӀехь латтийна долу таӀзар, зулам. Цунна дуй хьуна, масала, шуна юххехь цхьа цӀена, цхьаъ мукъане Ӏелам стаг велхьара, цо эр дара шуьга иза дуй хьуна, цунах лаьцна дуй хьуна, иза массарна тӀехула ма ду, хӀара белхаш, хӀара хьадисаш, хӀара белхаш уьш массарна довзуш ма ду. Масала, вай пайхамар деваша Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар ибн аль-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, иза халифа волчу заманахь дуй хьуна, вай пайхамар, Делера салам-маршалла, цуьнан маьждиг шордийр дара-кх аьлла адам, уммат доккха хила а доладелла, цхьана маьждиг чу адам ца доьдуш, цунна гонахьа долуш долу латтанаш, цӀенош, безаш, нахера хьа а оьцуш, болх хилла-кх дуй хьуна. ТӀаккха массара а эцу дикачу балхана шай-шай керташа, цӀеноша, безаша дӀайоьхкина дуй хьуна, Ӏумаре амар кхочушдеш дуй хьуна. Амма Ӏаббаса ца до ша аьлла-кх цо дуй хьуна. Ца ло ша, ца юхку ша, шен беш ца юхку ша, шен керт ца ло ша. Вай тӀаккха суде кхайкхина дуй хьуна, судех къастор ду вай, аьлла, цец ма бойла ша берш. Эцу дикачу стага, эцу везачу овлияъо, цо и алар. Амма овлияъ и боху, шен кӀорге йолуш ма бу, вайна ма хаьара. Цо тӀаккха хаьа вайна, эцу меттехь судхочо юкъа а диллина, халифа царний судхочо, суде, эцу кхеле Ӏаббас цхьана агӀо волуш, Ӏумар вукху агӀо волуш кхел дӀаяьхьна судхочо дуй хьуна, Ӏаббас бакъвина-кх шариӀато. Цхьанний де бакъо яц, шен лаамаза воцуш, цхьа беш, цхьа Цуьнан долахь йолуш йолу латта, кусок а, мел дика балхана и лерина делахь, дӀаяккха. Хьовса, хьовса. Шаьш лелош дерг, дерг, цхьа олия и белхаш дуьйцуш ду. ТӀаккха олияш хьахийначуьра эр ду вай. Дела реза хуьлийла царна. Вай махкара олияшна, вай баккхий олияш. Масала, Илсхан-Юртара Киши-Хьаьжа, Сесанара Воккха-Хьаьжа, Докка, тӀаккха Ӏовда, мел бу иштта вай. ТӀаккха Дала церан къайле цӀанйойла дохуна. Цаьрца лелла долу караматаш хаьа вайна. ТӀаккха хӀинца хьабийца. Шаьш хьабохьуш бу болх, вай олияийн болхаш хьабийцинчу. Цхьаъ царех дохуна шен цӀахь, шен меттахь, масала, дӀаваьлла меттигаш буй теша аьлча дохуна, масала, ша верриг хӀаллаквина, Сибрех вахийтина дохуна. Мичахь бу ца хууш, дӀа мичахь воьллина ца хууш, кхидерг ца хууш, хьал ма ду. Шу таханлерчу дийнахь аша хьабохьуш бу, олияийн болх бу шаьш хьабохьуш, аша шаьш лардеш дерг, и дуй, хӀара дуй, важа дуй. Само е, самадовла, Дала шу нисдарш дохуна. ТӀаккха кхин а вай цхьацца иштта масалаш луш, дукха долан дела боху вай дохуна. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа хӀума далор дара ас шуна дохуна. ХӀинца тӀаьххьалера юха а муьрехь хӀара нисделлий дела, хьовсалаш. Аша деш дерг. Гергарлонаш хедар тӀехь. Аша деш дерг хӀума хьовсийша. Гергарлонаш хедаде бохуш ду. Хьагулбо нах. Цхьана наха дӀахӀиттабой. ХӀунда аьлча меттехь цхьана махкахь дӀахӀиттабо, цхьана юьртахь дӀахӀиттабо аша. Вукху юьртахь дӀахӀиттабо аша. НеӀалташ бохуьйтуш ду. НеӀалт алар, эца неӀалте. Цуьнан хьукам ма довзий шуна. Ца довзахь, и шайн муфти ву бохуш волу эца стаге хатта. Ӏилма ма дара цуьнан дохуна, ийман долчух тера дац дохуна. Вайна ма хаьара дохуна, Ӏилмий, ийманий цхьана доьзна, цхьана хӀоттаделла. ХӀокху заман чохь дукха Ӏелам нах бац дохуна, амма бан бу уьш, алхьамдулиллахӀ. И гергарлонаш хедадойтуш нах гулбой дохуна, и гергарлонаш дохуна, таханлерчу хӀора хутӀба хьо дуьнен тӀехь дӀадоьдуш долу хутӀба юкъахь дукха болчу, и хутӀба деш болу имамаша цу юкъахь далош ду-кх иза. И гергарло хьахдо-кх цара, и лардар, и мел деза ду, Къуръан чохь Дала и мел деза дина хьахийна ду, вай пайхамар хьадисашкахь мел чӀогӀа хьахийна ду иза. Аша нах хьа а гулбой, и гергарлонаш хедаде, хеда дезаш. НуьцкъалгӀа дуй хьуна, тхан долахь ма вац, тхан ваша ма вац, тхан йиша ма яц олий. Дуй хьуна нахе гергарлонаш хедадойтуш. И белхаш ма бу аша хьабохьуш. Дала, пайхамар, Делера салам-маршалла пайхамар бохуьйтий теша иза? Вай овлияаш аьллий теша иза? Ма доккха хӀума ду хӀара, дуй хьуна. Ма хӀокху хьоле даьхна шу, дуй хьуна. Дала, дуй хьуна. Шен хьоле хьовсий, шен хьал хьовса, шен хьоле, дуй хьуна. Ямартхойн некъ. И бу шуна ямартхойн некъ. Эца ямартхойн некъо деш ма ду хӀара. ТӀаккха и неӀалт, и неӀалт йо боху, и неӀалт кхайкхадар, дуй хьуна. НеӀалташ кхайкхош. Минбараш тӀе хьала а буьйлуш, неӀалташ кхайкхош, дуй хьуна. И неӀалт кхайкхадар шена цхьацца хьукам ма ду. И муьлхачу хьолехь кхайкхо мегаш ду, дац, билгал даьккхина ма ду. Вай пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан амарца. ТӀаккха Ӏелам наха вайн довзийтина ма ду. Хьовса, аша деш дерг, аша лелош дерг. Дала шуна йистарш ду хьуна. Юха тӀаккха боху вай, хьовсал хӀинца. И гергара нах, и дӀа а бигина, и шалла, и зударий, бераш. ХӀинца тӀаккха и неӀалт алар царна, масала, ТӀаккха неӀалт аларца, цуьнца масал дара вай далош. И масала, хӀинца, и довзуш масал ду, юха тӀаккха массо а Ӏелимчу нахана, и бакъо, и магийна иблисна, аӀузубиллахӀ. ТӀаккха, масала, Абу ЖахӀална, тӀаккха кхин а цхьацца болчарна билгал даьккхина ду-кх иза. Кхечу нехан хьокъехь и ала дар чӀогӀа кхераме долу хьал ду иза, и олучунна а, тӀаккха хьукамца доьзна ду, муьлхачу меттехь ала мегар ду, дац аьлла. ТӀаккха хӀинца юха вай дӀабуьгуш болу, аша хьийзош болу зударий, бераш хьокъехь, иштта цхьа масал далош, хӀума эр дара вай догӀуна, иза масала, вайн ма-хаъара Абу ДжахӀал чӀагӀо йина хилла ву иза. И Делан неӀалт хиларг, и стаг ша пайхамар вуьйр ма ву аьлла. ТӀаккха и шен, цуьнан и чӀагӀо йовзуш хилла-кх, цуьнца болу, цуьнан накъосташна, мушрикашна. Юха цхьана буьйсанна тӀебаьхкина аьлла-кх цуьнга эцу мушрикаша: «Ай, Абу ДжахӀал, тховса хьан чӀагӀо кхочушъеш вай даха а дахана пайхамар Мухьаммадан, цуьнан Ӏаш волу, цуьнан хӀусамна тӀелата деза вай, тӀаккха и хӀусамех каровар ву вайна, вуьйр ву вай», эцу мушрикаша. ТӀаккха Абу ДжахӀалс аьлла-кх эцу нахе. Абу ДжахӀалс. Ойла еш эцу белхан. СубхьаналлахӀ. Цо аьлла-кх догӀу: «Со хӀун кӀилло тарвелла шуна, со хӀун ледара стаг тарвелла шуна? И хӀун ду аша дуьйцуш дерг? Цуьнан чохь зударий, бераш ма ду. Ша ду хьуна зударш, бераш санна тӀом бийр болуш, оццул осала ледара стаг вац ша». Абу ДжахӀалс, Делан неӀалт хиларчо. ТӀаккха хьовса, ладогӀа, Дала шу нисдарш, эцу ямарта новкъахь лаьтташ долу. Юха тӀаккха а бохуш, эцу некъо деш ма ду шуна тӀаьхьениг. Самадовла, доккха хӀума дац хӀара. Шайн хьолехь хьовса, мича кхаьчча хьовса. ЛадогӀа, эцу бала дахана. Юха тӀаккха дикачу нехан масал дика ду-кх аьлла ду-кх вай. УьссалгӀа мартехьа, 1868-чу шарахь военно-полевой трибунало, вайн ма-хаъара, эцу хенахь хилла волу Ӏалбек-Хьаьжа Алдамовий, цуьнан накъостий уьш карабахана хилла бу. Дала гӀазотехь бойла уьш. Царна тӀехьа эцу дийнахьа Соьлжа-ГӀалахьа иштта и кхел йина-кх цара. Уьш шаберш байа беза аьлла, эцу кхело сацам бина хилла. ТӀаккха ирхъоьхкина бойур бу аьлла догӀу. Цига Ӏалбек-Хьаьжий царний, цуьнан юххера накъост хилла ву, Ум-Дуев ю-кх цуьнан, Ум-Хьаьжа Дуев. Имам Шамил заманахь дуьйна, да, имам Шамил наиб волуш, тӀаккха иштта и бахьана долуш, имам Шамил вуханчул тӀаьхьа, иштта Сибрех а вахийтина цигахь шен хан текхна, цӀа веана хилла ву Ум-Хьаьжа. ТӀаккха шен кӀант царний, Ӏалбек-Хьаьжа царний, цуьнан наиб волуш, цуьнан накъост волуш, иштта юха гӀаттам юкъахь дакъа лаьцна ву иза, вайн ма-хаъара. Амма эцу иштта карабахара Дала шен тоьхнарг хьаэцна цара. Эцу дийнахьа, эцу военно-полевой судо ирхъолла аьлла, билгалваьккхина хилла ву иза. Эцу гонахьа и оьрсийн эпсарш царний лаьтташ, цаьрца иштта ямартло, эцу хенара ямартло хилла-кх вайн нохчийн къомах болуш. ТӀаккха царах цхьаъ хьадийцарехьа, орца, Чермоев орца а хилла боху цаьрца. ТӀаккха Чермоев орца а воккха стаг хилла, хӀара Умма а воккха стаг хилла, иштта орцас аьлла-кх. Иштта цхьа ца вешаш, хьажахь, Умма. Хьайн хьоле хьажахь, хьо мича кхаьчча, хьажахь, хӀинца кӀел гӀант хӀоттийна, ирхъоьллина, хьайн дахар дӀавер ву хьо дуьнен чуьра. Атта дацара хьуна, хьажахь, ша санна хаза, хьо гӀазкхаш тӀе а тайна, хаза диканиг кхалла а кхоллуш, яа а юуш, хьайн меттахь хаза лийр вара хьо. ТӀаккха иштта дахар, сайн дахар, хьайн дахар, хьажахь, хьайн хьоле, ма ледарчу даьлла дахар долуш ву хьо аьлла-кх. орца Чермоева Уммили. Омаса жоп делла, боху цигахь тӀаьххьарлера шен дош ду цо аьлларг дона. Ма дакъаза ваьлла-кх хьо аьлла. Хьажахь хьайн хьоле аьлла дона. Со-м лийр вара, сайн маьрша дахар а диъна. Сайн къоман а, сайн халкъан а, сайн умматан а дуьхьа, Делан шен дуьхьа дӀадаьлла дара шен дахар. Хьайниг хьажахь аьлла Омас дона. Ахь хӀун дийр ду хьан дахарехь кхидӀа? Эцу гӀазкхашна, вай мостагӀашна ямартхо а хилла, церан жӀаьла а хилла, чекхваьлла хьо, хӀокху хенахь хьа а кхаьчча хьо, кхидӀа а хӀун дийр ду ахь? Цхьа до ялта а дуур ду ахь, цхьа ор дузар ду-кх ахь. И ду-кх хьуна диснарг аьлла. И бу-кх ямартлон некъ, кхин царна карон дерг. ХӀокху дуьнен тӀехь а дац, я эхарт тӀехь а дац цхьа хӀума а дона. Цундела иштта само ю вай, ю бохуш дерг, само ю шуна, само дӀалоцу шуна, Дала нисдарш дона. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьара со волуш цхьа хӀума эр дара ас дона. И цхьа хьенех ву цигахь дона, парламент куьйгалхо ву аьлла, иштта билгалваьккхина, цхьа ямартхо новкъа лаьцна. Иштта эцу стага цхьа кхайкхам бина аьлла, иштта довзийтар суна накъосташа дона, иштта, масала, Заки Ахьмадига шен накъосташца шаьш нах делахь, хьан цӀа а дуьйли, шаьш кема а доӀий, цхьана меттехь цхьаьна а кхетта, иштта вовшах кхетта, хьуьнар, доьналла къовсуш, майралла къовсуш, вовшах летта. Вуьсург вуьсур иштта. Шаьш нах делахь хьан дуьйла. Хьовсал, ямартхой, шу Дала нисдарш. Нохчийн къомо хӀокху 400 шарахь тӀемаш бина, толамаш а хилла. ЦӀиллигора цӀа нохчийн къонахий, нохчийн къам а тӀеман гӀирсашца эшийна бац вай мостагӀчо. Юкъахь цхьа ямартхой, иза ямартхой. Царах ца даьлла беркат бахьана долуш, иштта тешнабехк бахьана долуш, иштта эшам хилла вай къоман даимна. ТӀаккха вай цӀе хӀокху дуьнено йоккхуш йолу, хӀокху замане кхаччалц иза тӀемца дӀаяьхьна болу вай къонахаша яккхийтина ю. Церан цӀарца лелаш шу а ду. Масала, ямартхой некъа тӀехь шу делахь а, амма и цӀе лело лаьа шуна чӀогӀа ду, эцу къонахий цӀе. ТӀаккха хӀокху дуьне ма-дду вай лелачу меттехь а иштта ду иза дона. ТӀом ма вай къомо бина шуна. КхидӀа вай я кхечу агӀо бийр бу тӀом. Шуна ма-хаъара, 2018-чу шарахь хӀокху дуьненан юкъара зуламхошца билгалъяьккхина цхьа кхел ю-кх, Международный Гаагский трибунал олу цунах. Эцу трибунале, масала, цу чу а вахана, СайтӀамин ИбрагимовӀий, шолгӀаниг со, оха шимма чу а вахана, масала, вай пачхьалкхан, вай къоман цӀарах а, цу чу дона, дов чу кховдийна ду шуна, вай къомаца хӀокху масийтта бӀе шарахь къизалла лелийна йолу, харцо лелийна йолу, зулам дина йолу Россин пачхьалкхе, цуьнан куьйгалхой жоьпе оза аьлла. И дов ду вай лелон дерг кхидӀа. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀинца Нохчийчохь а, Россин пачхьалкхехь, тӀаккха церан куьйга кӀелахь йолуш йолу таханлерчу дийнахь оккупацица Нохчийчохь а цхьа выбораш ю аьлла, цхьа харжамаш бо шаьш аьлла, цхьа ловзарш дӀадаьхьара-кх аша дона цигахь, цхьа кеп лелийра аша иза балха дона. ТӀаккха цигахь а иштта цхьа масийтта гӀант, масала, и Государственная Дума чохь а вай Нохчийчуьра цхьацца нахана кхаьчча аьлла, иштта шаьш довзийтар ду, иштта и бахьана долуш иштта цхьа цунах ловзарш а деш, цхьа белхаш нисдира, цунах даккхийдеш. ТӀаккха хӀинца оха, масала, ас боху шуьга дона, эцу Государственная Дума, и законодательный орган ма ю Российской Федерации, цигахь шайн лааманца, шайн инициативица, царна чӀогӀа хаза а хетар ду шуна. Шуьгара цхьа а яц бохуш, сагатдеш бу уьш цу чохь, цхьа а инициатива. Цу чохь алийша, дехийша цаьрга дуьхьал, вай бакъонна тӀехь хилча, вай и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и цхьа а законца хуьлла а ца хилча, цхьа дӀакъаьстина, целостный цхьа субъект хилча, ша йолу бакъо законодательно вай карахь хилча, вай, дуй хьуна, хаза тоьлла вай юристаш а бахийтина, цхьа закон даьккхина, тоьлла юристаш вайн билгал а баьккхина, эцу Страсбургский судехь делахь, муьлхха судехь делахь, аша билгал яьккхинчуьнга, шу тӀелоцур долчуьнга, тхо а тӀе а догӀур дара шуна тхайна юкъара накъосташца, и Заки Ахьмад вогӀур ву шуна, со вогӀур ву шуна, кхин верг вогӀур ву шуна, вай оха билгал ваьккхинарг. Вай юьхь-дуьхьал ховшийна, и Россия пачхьалкх юристашца. Цигахь къастор дара вай и дов. И ду-кх оха шуьга бохуш дерг а. Къастой аша цигахь. Бакъо, харцо. ХӀокху дуьненан юкъара кхелаца къастой вай тӀаккха. ТӀемаш нохчийн ома бина шуна, кхин вай тӀемаш бойтур бац шуна, Дала мукъалахь, кхин и зулам, эцу оьрсашка вай мохк вай доуьйтур дац шуна. Царна-м лаьара иза. ХӀора 50 шо мосазза долу. Шуна а луург хир ду иза тахана. Вайна ца лаьа иза. Вай доуьйтур дац и, Дала мукъалахь, хӀинцачул тӀаьхьа. Цундела иштта шу церан чиновникаш хилча, эцу Госдумехь декъаш вай хилча, и закон юкъа а даьккхий, хьадуьйлийша хӀокху метте. Вай чӀагӀо ма йо шуна, дуй хьуна. Нагахь санна, эцу хӀокху Страсбургский, хӀокху Европерчу, хӀокху дуьненан юкъара кхелаша нохчийн пачхьалкх Ичкери кхоллаялар, и харцонца а ма ю, церан цхьа а бакъо а ма яцара. И нийса новкъахь а ма бац уьш, аьлла, цара цхьа сацам бой, я а ма яц. И цхьа бандитский формировани ма ю, я кхидерг, я аша тӀетоьхкуш йолу хӀинццалц цӀераш, ярлыкаш. Шайерш шайша хьаяллаш, шайга къасте цигахь. Лелхийтина цӀенош нохчаша ма лелхийтина, кхидерг нохчаша ма дина, иза а хьадалийша шадерриг, кхидерг. ТӀаккха нагахь санна тхо, оха хьабохьуш болу хӀара нохчийн пачхьалкхо, цуьнан къомо хьабохьуш болу некъ. Иштта аша ма боху, и харц хилахь. ХӀо чӀагӀо ма йо шуна цигахь, дуй хьуна, и буржалш а тоьхна. Эцу кхелера дуьйна дахьа, шуьца тхо дӀадогӀург хилар. И ду-кх тхан шуьга дӀаала. Тхоьга дойний дуьйла, тхо дов, тхайн къонахалла, майралла къасте хьадуьйла хӀокху метте, цӀий Ӏанор ду вай бохучаьрга. Хьадуьйла хӀокху метте, бакъонца дуьненан юкъара къастор ду вай. Шайн нах балош, шайн тоьлла Россин пачхьалкхан нах, юристаш балош. Иштта тӀехьалла ду шуна, лераме махкахой, йижарий, вежарий, тӀаккха ямартхой, Дала нисдойла шу дона. Кхин таханлерчу дийнахь хӀинца со Ӏевелла дона, кӀорда ца во со дона, ма-аллара, Дала мукъалахь, вай накъосташа, вежарша, кхин хӀокху вай пачхьалкхо, хӀокху аренца нисдолу вай пачхьалкхан низамехь болчу наха, правительство юкъахь болчу наха беш болу болх, хӀума, урхаллаш, шаьш деш долу хӀума дан леринга, и довзуьйтуш, иштта цхьа рогӀера хӀара белхаш бан, хӀара программаш дӀаяхьа хьовсур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха Дала эцу Нохчийчохь, эцу харцонна кӀелахь соьца Ӏаш болу вай нохчий къам, вай йижарий, вай вежарий Дала Ӏалашбойла дона. Дала диканца дӀадерзадойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.